Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ruáingga musolmanor fua, Muhammod Hanif decór Ruáingga musolmanor fua, Musulimor fua, Hásu Miya. Aijja duniyaire tai goillám de re. Añára Ruáingga musolmanor endilla ocántit ká foijjí, tuaiyí de re faiyí. Hé Ruáingga musolman Arkan decót así de unolla Mog Bormá boddíse, tuáñrar RSO furikkáye, siní zate zoçíyore uggúa VDP banai, é Mog Bormá boddís zati zeçé asé, héçe góre góre zai zaiyóre deháiye. Góre góre zai zaiyóre aijjó dehár. Dehár de héçe aró buzái dedde, hóde Ruáingga musolmane Arkan decór mazé Bormár sorkaror, Mog Bormá boddísor tuor mari feláiye, kiyang mari feláiye. Héen hoói hoóiyore fottí gór gór dehár, tuáñrar furikkáye RSO-ye sákki der, duniyaire sákki diyé. Hétolla Okar Uddin bái Riyaz Uddin ki hoiyé, añár ham aññí goijjí hoiyé de, ítar ham íte yían goijjé de. Duniyaire sákki di, Ruáingga unoré mari felibólla bóliyore, íte koman goijjé, íte sinisar goijjé. Tóile aññí Hásu Miya fagol duñrir, mojnun duñrir, zatire Islami dórmo sóolibólla fool ói giyé goi. Gaar gusto siri zar goi. Hé fotor mazé tuaidde re Kukulinggare faiyí, Ruáinggare nijjatton goríbolla asé, tíaiyé de. Riyaz Uddinore faiyí, Ruáinggare nijjatton goríbolla tíaiyé de. Hé tolla añáráre 2012 lóti ekkubare zulúm gorá dóijje diya. Zulúm kéma no goré de Bormá sorkare de, Mog Bormá boddíse, RSO furikkáye añáráre zulúm gorá dóijje de. Héçe ARSA sorkar bóille to no maner de no dehór. Tuáñra Ruáinggar bútottu zeto sákki der, tuáñra Ruáinggar furikkáye sákki dile, RSO-ye sákki dile, Islami mahe sákki dile, añára dua gorí Ruáingga inor hotá lonne no lodde. Hé duniyait Allaye añára Ruáinggar hotá loibólla Allar hañsé dorhásto goró, Allar hañsé dorhásto goró, aññí yó gorír. Aññí aijja gerame gerame, dece dece duñzi de re, fottí decót kuwafot duñzi, fottónot duñzi, háñçat duñzi. Ó, uán lof faiyí sóigan. Ar ekkán bisottún VDP mo buzái diya. Tóile añára Ruáinggare de ducí banai felaiyé. Hé Ruáinggar fuain hodún ARSAr mazé, Aliyokinor mazé sorkar boni tíail de. Hítara kessú rifuzi óiye. Rifuzi ín mon motabe, eriyar fuain ín mon motabe toskilot zai no fare. Toskilot zaito honó sorkare no de kiyá? Añára de ducí banai felaiyé. Yían añára Ruáinggar sorkar ARSAttún Aliyokinottu buzá foribó. Íte toskilot kiyá óiye, ítara engor, útara engor, ekka man di no faribá. Aijja bondó. Tuáñrare aijja Hásu Miyar torfóttu bondó goillám, yían kaman di no faribá. Te añára foror tolla boni giyé goi, foror átot bondi boni giyé goi. Allaye zar kualor mazé lekí diyé, íte Arkan decór mazé zaiyóre sorkaror fúañti, Ruáingga sorkaror fúañti tíaibói. Zar kualot no leké, íte zai no faribó. Biccó Muslim, Islam, biccó nobi zindabad, biccó nobi zindabad. Alhamdulillah, Rabbil Alamin.